Ano ba gumamit ito? Microphone wireless. So, yung paano ba gumamit ng microphone wireless? So, pupunta kayo sa settings. Lalagay nyo dito, tapos punta kayo sa settings. Settings ha. So, hanapin natin yung settings. Ayun, ito na. So, settings. Wait, ulit. Additional settings. And then, additional settings. And then, i-on nyo lang yung OTG. So, try nyo yan. Tapos, i-on nyo to. Ito nyo din. So, naka-on na yung microphone wireless. So, hello, hello, hello. Ganun. Hello. So, try nyo. I-video nyo lang. Punta kayo sa video. Tapos, i-video nyo. Yun lang. Very easy lang gumamit ng microphone wireless. Ganun lang yun. Punta kayo sa settings, tapos makikita nyo additional settings. Pindutin nyo, tapos may, yan, OTG connection. Okay na yan siya. So, try nyo na. So, ganyan lang guys, ang paggamit ng microphone wireless. Very easy lang talaga siya i-connect. So, yun lang.